Солтүстік Қазақстанда жасалған Лекер сауда маркасымен танымал AMC Agro кәсіпорын шығаратын шұжық өнімдері жуырда Алматы қаласында өткен Food Expo Қазақстан 2022 көрмесінде үздік деп танылды. Бүгіндері компанияның дүкендері Бескөл кенті мен Петропавл, Тайынша және Көкшетау қалаларында бар. Тілшіміз тарқатсын. Бұл дүкен бір жыл бұрын ашылған. Мұнда сиыр, қой және шошқа еті мен шұжықтардың 200-ге жуық түрі сатылады. Бағасы қалтаны қақпай таза, әрі сапалы өнімді іздегендер үнемі осында келеді. Вокзал маңында тұратындар осы сауда орнының ашылғанына риза. Продукция отличная. Дүкенге күнара келіп тұрамыз, өнімдері ұнайды. Кейде қажет етті де тапсырыспен осы жерден аламыз. Сатушылары да жақсы, үнемі кеңес беріп көмектеседі. Вкусная очень колбаса здесь. Шұжықтары өте дәмді. Дүкен ашылғалы осында ғана келеміз. Бағалары да қолжетімді. Дүкенде саудаланатын өнімге деген сұраныс жоғары. Оны ұзын сонар кезектен ақ аңғаруға болады. Мұнда күніне 300-ге жуық адам келеді екен. Сондықтан әр күн сайын Тайынша ауданында орналасқан кешеннен таза ет жеткізіледі. Сейчас фирменная сеть магазинов Лекер. Біздің дүкендеріміз Петропавлда ғана емес, Көкшетау, Тайынша қалалары мен Бескөл кентінде бар. Жыл соңына дейін облыс орталығында тағы бір сауда орнын ашу жоспарланған. Мемлекет қолдауының арқасында кәсіпорын дамып келеді. Тиісінше бізде сапалы өнім түрлерін көбейтуге дайынбыз. Лекер сауда маркасымен танымал MC Agro кәсіпорны шығаратын шұжық өнімдері жуырда Алматы қаласында өткен Food Expo Қазақстан 2022 көрмесінде үздік деп танылды. Бұл солтүстік Қазақстанда жасалған тауардың дәмі мен сапасының қаншалықты жоғары екендігінің тағы бір дәлелі. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.